padang de amun malam baman wang mande jo aya matuna oi mananti ana aro kapulang Ka Bogor sama ke Jakarta, adik-adik awak berangkat. baju lapanu yo dek panu bona oi mato la cakuang dimakan masuk de aro ana raso katibo maputi ya mato malah kironyo oi nak kandung pulang lana oi nyampang kok tiba janjian mana oi usah diratoi untuang malangko pulang buyuan ka kampung na oi nanta suo pusaro bani santido oi nanta suo na oi pusaro bani santido Sana ali nampak Agung Tanjung. Muhammad Azmi. Tanam gue tuh disampein sama Pait. Doaan adik-adik selamat sampai tujuan. Karena sang sana naik NS. Sekolah SMK dulu nak? Apa? Poltek Taruna. Kelautan memang anak kelautan sana. Poltek Taruna. 4 unit. baju lapanuang yo dek panumbo mato la cakuang dimakan masuk de aro ana raso katibo maputi ya matu malah kironyo Jangan tadi malam. oi nak kandung pulang lana oi Abang sekolah pelayaran. gampang kok tiba janjian mana oi Muhammad Azmi, man bukan boleh dong. Lalu usah diratoi untuang malangko kau pulang buyuan ka kampung na oi nanta suo pusaro bani santido oi nanta suo na oi pusaro bani santido